uravyumva sivyo ariko ndamukunda ale sisi jikino guhanura niki ndamukunda nta muntu yomumbuza ngo iki nibiki kandi nta muntu yaforce urukundo iki nibiki no jewe ofu munyica aho nkura kwa sisi ale ubona mutaruvunitse byuka so aki ale we ale Sabrine ibiki mufashe ari ale wabonye rero haguruka kwanza mu ico giti ahaguruke kwanza ndakimutora ale wabonye rero vraiment mwicarika tumwicarika ale utaruvunitse uyumva gute kwanza mu ntiwavunitse ale nibitugani man ale uyu ni wavuze ngo azofuma akoresha imiti ngo kuri sisi koresha umwanya sinzi ko buri kurantahura basi je navuze uko nzomuba hafi vraiment kandi ndayimusezeranije icyo azokenera cyose azashaka kuja nzobimufasha ariko arekane nande na sisi kandi ndayivuze gute ndamurinda ingorane kubera Stone ndamuzi ariko nawe Stone baramaze no kumukubita kangahe ahubwo azomuvuna niyo mpamvu binteye ubwo bwasigaje kuvuna wait it's okay wait so jewe Stone sindamona Dani numva Stone kandi aramaze no kunkorako kandi aramaze no kuva ariko ubu sinzi yuko Tasho kuko turagana nuko nituri batatu ariko utazi security yiwanje ahiri igatingana baza kunkorako security y'umuntu atabona of course ariko Brine uyu muhungu aramukunda sister mushaka sisi sivyo nanje mukwegera nzomuhuza na sisi abimubwire live kuna sisi yarambwiye ati nta kibazo uzomuhuze nawe ibi arabibona sisi nubwo ari ubwo yihorera bose vuga gose ndabwo oya Mike baravyumva nawe guys mumeze bien muri fresh rero vyakomeye kandi murazi ko je ntababanira je ngoma ndabihera sho ale nguyu na Brinera wafamba nguyu ngaha abareba bafite bishasha je ntabanzi kandi tabiri ngombwa yuko ndinda cyane kubimenya mwene wacu uci inyuma uci imbere uraboneka tu muri kamera ona uci inyuma uci nime nico kimwe je vyiza urabona haje inyuma yiwe muce mu simba aho sawa ariko nimba ushaka nimba ubona kuboneka atakibazo kuboneka arengana ni ya sawa rero guys turiko dukora mu ibarabara sindiyo Hakim bitogeza kubitahura turi mu ibarabara tuza kubitahura kandi nabone barabibona ariko ikintu nyamukuru ni giki ni Brinera umeze neza meze bien famba yaraguhevye canke byararangiye byandu zohebana ko zanduru zaraheze muri buka wa musi guys Brinera na famba kuri telefone oya naramubabariye byaraheze oya ukundana no musazi no mu rukundo niko bimeze ni voilà kubabarirana yap ale mambo vipi sasa fresh umeze neza ndashima Uwiteka kabisa ikumi imishatsi yawe imeze uko neko wayononye zire dure mere okay Brinera wamubonye ale namubonye Brinera amaze imisi yo koresha umwanya ujyale umugati ugwa mbere gwa Stone nta rusimbo mugiro muzana n'undi ati oya jewe hari nje kumubwira ndavuga ati yebo ana sawa nguyo Brine nguyo ali reka manze nari ndamukeneye cyane ale ikintu ndashaka tuvugane sikindi ale uramuzi Stone nkunda kumwumva ariko
sinzi isura yiwe ukuntu ameze. Samba Famba demu wake. Okay, ukunyumvira ngira ni konse. Ni mzuri? Na ni fresh kweli. Mbona ushuki? Alafu ni uyatumere ku maguru na. Reka ntugwe. Araryoshye. Famba tawuwa muzi sasa. Ambo? Okay. Ale ikintu je nashaka tuvugane nuko uramuzi Stone n'umuhuntu akazi cyane. Gute vraiment uri kurondera sisi umushaka kwiki ushaka iki vraiment? Sisi ndamukunda. Gute ukunda sisi karuzi kafise umugabo Stone uramuzi arakazi. Ubu nta mugabo afite. Ushaka basi uzobikimuga kuko utazobukigenda. Na sisi yogira umugabo nka Stone. Dogi umugabo nka wewe. Nka jewe ari pose. Ariko urabona kuri wowe utari kuraja kugwa mu kino bopra. Sikuvuga uko. Rekana na sisi. Nuko nabwiye koresha umwanya. Ale nimba uri kurondera sisi basi azokujane ushaka kuja kusoko ushaka kugenda haza gufata kuboka gutembereza je no bikora nibisanzwe. Niyo muza. Nje nakuza nga. Sawa no bigufasha nibindi. Nimba wabushaka iki je no gutwara. Ariko nawe musije koresha umwanya. Je aho nawe mbwije kuri koresha umwanya. Aho urukundo ruri nta muntu uza kuruzibira kandi urukundo nta muntu kandi yoza kuruforsa. Urukundo ukarujana kwa sisi. Ndamukunda sisi. None kuri yahura basi. Cyane gose. Ariko nakwiyahura kuko sisi nta kunyogira umugabo nka Stone uko Stone ntabwo amubereye ahubwo sisi nibyo bantu batazi. None sisi umushaka gute? Ndamukunda. Je nakubwiye uko nimba uri kurondera basi sisi kugira ajuze agufata ukuboko akujana ahantu wifuza je ndagusezerana je nzobigukorera basi. Uzomuba hafi. Sisi ni wamaze kunyanganira kenshi. Je no bikora vraiment. No bikora ayo abakenezaga Brine. Bon, sinoba ndabikora. Ubu dufate aragukeneye akeneye kuja ahantu Famba nawe aragukeneye. Woja he? Tuvugishanye ukuri. Bwo kukeneye kumuba hafi uyu mudogo ale. Ukumufasha nivyo sivyo? Okay, urabizi Famba vraiment ndamukunda kandi cyane. Mugabo ale nawe ndiko ndayimukora kugira ndamurinda rekane na sisi cyazokena je nzogerageza. Famba najewe ale. Famba turakundana uri umugenzi. Dukeneye twese turi babiri woja hehe? Wore kande. No araba kwanza mu ivyo bintu kintu cakamaro. Biravana nimba mbari shaka kuja kwa muganga. Famba nakambara shaka ruja gutembera sindo kwemera kuja gutembera mbana ukeneye kuja kwa muganga. Novuga tugerenda guherekeza kwa muganga. Kurubwo rero ushaka umwokipe yale mu ncamake. Ntushaka ko akundana na sisi. Oya sindabishaka vraiment. None Brine wowe hari umuntu igiye mukundanye na Famba nta bantu bakubwiye ati rekana nujya mu barubaro. Wabishuye ngo iki? Jewe sinorekana ariko byanje na Famba n'ibintu bisa. Nakubwiye undi ko ndabikora kubera Stone ndamuzi n'umusazi uweje bwo cyari kimuga. Amaze kumudika kwanza gosha umwanya amaze kubita kangahe yancaguje Brinera uyu uraberewe frame buremo avanye mu je namucaguje n'ukuntu yambara ubona bastaberewe arancaguza arambwa ati ale ambaraka ambaye ibirati nibi fresh mbe n'urukoni yarumpaye ngo nda ahubwo sinzi nk'inkoni yanje naho none Brine mu ncamake rero ushaka kumenyesha aba bantu badukurikirana ko ushaka kuba hafi ale burya ubugenzi bw'umuhungu n'umukobwa uremera ko bubaho Brine koresha umwanya sinzi ko buri kurantahora basi je navuze uko nzomuba hafi vraiment kandi ndayimusezeranije icazokenera cyose azobashaka kuja nzobimufasha ariko arekane nande na sisi kandi ndayivuze gute ndamurinda ingorane kubera Stone ndamuzi ariko nawe Stone baramaze no kumukubita kangahe ahubwo azomuvuna niyo mpamvu binteye ubwo asigaje kukuvuna wait it's okay
wait so jewe Stone sindamona yani numva Stone kandi aramaze no kunkorako kandi aramaze no ko aramaze no kufa ariko ubu sinzi yuko tashaka kuko turagana nuko turi batatu ariko utazi security yiwanje ahiri igatingana baza kunkorako security y'umuntu atabona of course ariko Brine uyu muhungu aramukunda sister mushaka sisi sivyo nanje mukwegera nzomuhuza na sisi bimubwire live kuna sisi yarambwiye ati nta kibazo uzomuhuze nawe ibi arabibona sisi nubwo ari ubwo yihorera bose vuga ko sindabwo oya Michael baravyumva nawe uravyumva sivyo ariko ndamukunda sisi jiki no guhanura niki ndamukunda nta muntu yo mumbuza ngiki nibiki kandi nta muntu ya force urukundo iki nibiki no sisa azigancanga sana mu mutwe gushikanaho zinge no kubwira binera jewe naho zango uzanya majambo yaheye ibiki nibiki je muguruka imana jewe ofu munyica aho nkura kwa sisi ale ubona mutaruvunitse byuka so ale we ale Brine ibiki mufashe yari ale wabonye rero haguruka kwanza mu ico giti ahaguruke kwanza ndakimutora ale wabonye rero vrema mwicarika tumwicarika ale utaruvunitse wiyumva gute kwanza mu ntiwavunitse ale nibitugani man ale uyu ni wavuze ngo azofuma akoresha imiti ngo kuri sisi urabona ale nta miti bariko baraguhenda bashaka kurya amahera vrema uduhera wifitiye abo tukujya ngo ni miti nta miti gihari ibyo ntibikora byukuri ndamukunda urukundo ruva mu mutima w'umuntu bivuga ngo kugira gukunde ngo ukoresha imiti gute ibyo birabaho nabitumikagi je numva na Stone ngo yarasaze niyakira kabibona urabona ko basi uzoba muzima ale basi je ndiko ndagerageza ndakwerekeye ko je no kwitaho nabyo uri kurabona sinzi nico nokora Brine wewe mutahane je nga ntayindisho ale haguruka basi dutaha ugere muhera haguruka mutaha fimbo nje tahe basi muchefo Brine muchefo kona tucha dutaha madore uzonafa ntashoka kufisa mu kuguru mufatiri ewa akimuna wolo bu ababajama Mayang umwana yo uzakunda ukuntu bimeze uzakunda vrema ibi n'urukundo rero urumuhungu urukundo okay yende basi twende pole basi bana jiwe kirangoroka ale Brine jenda sozire kiganiro ndabihevye sawa ntacyo reka ndamushikane ale sawa mushikane je tuzosubira sawa Hakim tumalize basi watamalizana watajuana kwa